Hey, drink some water, man. You drink some water. Some water. Hit that subscribe button and don't mek mi have nothing. Rasta Vlog, Rasta Vlog. Hello everyone, wah gwaan yah? This is Daddy Rush Dem, coming to you again with another spectacular vlog video. Fi this week vlog video, mi have a prank fi Rush Dem. It been a while now, him forget. Few weeks ago, him gi mi punch fi it. But this week, mi a gi him back something fi mi have. That one a name Pepper Food Prank. Pepper, mi a pepper him. Mi a plan fi go pon di road wid both a wi. But guess what? Him in deh asleep. So, mi a go fix him up. Fix him good before him wake up. Mi a go put pepper pon him food. Throw out all a di water inna di house. Lock off di pipe and mek sure him cyaan get no water. Remember fi like, subscribe, leave a comment below and share that one yah. Really, man? Yuh only a watch movie. So, and yuh just a wake. So then yuh shoulda wake mi up, yo. Yeah, but wi done talk seh wi a go pon di road, so yuh shoulda wake, eh? But if yuh see seh mi a oversleep, yuh coulda just wake mi and done. Man. Di man deh out yah a watch movies. Mi just a watch something fi 5 minutes and 10 minutes. Wid 5 minutes, outside a get dark. Mi done tell yuh seh wi a go outside go do a likkle vlog and But yuh shoulda wake, and yuh shoulda wake. What a, yuh, But so if mi nuh wake, yuh coulda just wake mi. So what? But mi nuh know if yuh nuh change yuh mind. So what kind of change mind wi talk about? Mi nuh know if yuh Mi a go just get ready, man. Hurry up and come. Watch out. Wow. A eat yuh a eat and wi tell yuh seh wi a go pon di road right now. Mi hungry, man. Mi hungry, man. Mi hungry, man. What kind of hungry yuh a talk about? I don't know what kind of hungry. Mi haffi eat something, mi hungry. Mi can't, yo, mi nuh know how long mi a go stay pon di road. Mi just come round yah a while ago and tell yuh seh wi a go pon di road. But mi nuh go wait, man. Mi very hungry. Mi very hungry. Mi can't wait. So wi nuh coulda just get something pon di road? Yeah, but then a go tek up one more time fi go. Wi a go stop go get something now. A vlog, wi a go out deh go vlog. Wi coulda vlog seh wi a buy something. How long it a go tek mi fi eat it? It nah tek no time fi eat. Di time already late already. Boy, mi hungry. Almost 7 o'clock out deh. Mi hungry. Out deh basically dark, yo. Mi hungry, mi haffi eat something. Mi can't go out deh hungry. Can't go pon di road hungry, man. Like, really? Yeah. That's just how something happen. Man, just hurry up and eat that, yeah, man, because yuh nuh know weh yuh a deal wid right now. Wi coulda just do what wi a do and go out deh. Yeah, but mi hungry, so mi get something, and mi get something fi mi, and mi nuh go get fi miself. Mi get something fi yuh too. Yuh get something? So now that yuh seh long time, man. Mi get something fi yuh, man. Weh yuh think? So mi deh a get something fi miself and nuh get nothing fi yuh. Mi get something fi yuh too, man. Well, alright then, like when yuh hungry, yuh can't eat, yeah, man, yuh know? Yeah, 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 boy. No, that's like when yuh hungry, yuh can't eat. Yuh nuh hurry a while ago, yuh know. What yuh get fi mi? Hmm? Yuh tender, man. Mi know yuh like, mi know yuh love tender. Let mi get something tender fi yuh. And that yuh seh long time, man, seh yuh buy food. Yuh know what ask mi. That yuh seh long time. Yuh come see mi eat food and yuh miserable self start quarrel. But still though. Yeah, but it mek sense to eat something before yuh go pon di road, man. Yuh a go miserable self. Alright then, alright, alright, alright. I guess wi just a go eat. Yuh can't miserable yourself before yuh even know what a gwaan. Well, now yuh shoulda talk seh yuh buy food. Yeah, man. Yuh shoulda just seh yuh buy something fi mi. When yuh hear about food, man, yuh stop quarrel. Hmm? Yuh stop quarrel, yuh hear about food, yuh realize yuh get one, yuh stop quarrel. Hmm? Hmm. Anyways, Yuh can't seh thanks, seh thanks fi mi youth. Thanks, alright then, thanks. Seh thanks now. Alright then, thanks. Yuh just grab it, alright then, thanks. Yuh just pick up yuh food and ready fi start. I mean, boy, yuh nuh hungry too? I seh, no, yuh hungry? Weh yuh grace, man? Weh yuh grace? Alright then, thanks. Yuh can't seh grace. Yuh seh grace when yuh eat yuh food. Yuh don't know what to seh. Yuh seh grace when yuh eat yuh food. Yes, man. Seh thank you, Lord. I eat chicken. Thank you, Lord, for this chicken. What, man? Oh, this smell so much pepper. Ah. What yuh mean pepper? Yuh just buy it. I come, we a buy it. Oh, yeah, boy, spicy. Mi nuh know. Yeah. What that? I want to see, man. Ah. Put pepper inna that. Pepper inna yuh drinks. A yuh put pepper in there? Mi? Yuh see mi put pepper inna nothing? Yuh see mi put pepper in there? Some pepper inna the. Mi nuh know. A must accident fi. Mi nuh know if people dem must. What kind of accident that? Pepper must inna a cup or something. Oh, pepper inna the cup. Mi nuh know. Mi nuh know. Mi nuh know. Eh? Drink some water, man. Yuh drink some water. But what? Mi nuh know. Yuh left water inna it. Mi left water inna it. Mi nuh know. Eh, mi nuh know bout it. Go look fi yuh water, yeah, man. Go look fi yuh water. What? Eh, go look fi yuh water. Well, yuh haffi go, yuh haffi go, yuh haffi go. Water nuh in deh. Yuh want it, water must be gone. Ah, mi never know seh water go weh America. Water gone. How I coulda call? No water deh. No water nuh deh. There is no water nuh deh. No bottle water nuh deh. No water. Eh? I need water. Hey, dat some bulla, buy piece a bulla, man. Buy piece a bulla. Buy piece a bulla, man, and cool down. But mi nuh know weh yuh a go do, yuh know. Weh yuh a go do? Yeah? No. Bulla. Hmm? Water. Yuh want water? I don't know weh yuh a go work. That's how come no water inna di kitchen. Eh? Eh? How come no water inna di kitchen? And that, A yuh do this, yuh know? A nuh mi, a nuh mi, a yuh nuh left no water. What? A yuh nuh left no water inna it. A nuh mi. What yuh mean? How mi fi go do dat? How mi fi go, how mi fi do dat? How mi fi go do dat? How mi fi do dat? Eh? A yuh put, Hmm? Yuh put pepper inna mi food, yo. A nuh mi put, mi nuh put no. A yuh put pepper. Mi seh mi nuh put no, mi nuh know bout it. Oh, pepper end up inna mi juice. I buy. Dat nuh mek no sense. I buy mi buy it. Yuh cyaan buy juice wid pepper in it. And man a laugh yuh. Man a laugh yuh. Alright. Yeah. Mi need. Weh yuh a go do? Alright, alright. Hold this. Hold this. Yuh want no pepper inna it? Tek some of it. No water and deal with it. Hold on, tek some of it. Hold this, yuh can't drink off a mi, man. What the man? What the? Man a play, man. Drink off a mi. Man, nuh, no, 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 no. Oh, what an idiot, man. Alright, alright, hold it, alright. Hold on. Yeah, man. Get yuh back. Yeah, man, yuh gi mi sponge fi eat. Now yuh get some pepper. Hold dat, my Yuh play too much, man. Hold some pepper now. Good fi yuh. Yuh play too much. Good fi yuh, man. But what kind of idiot is this, man? Di man put pepper inna di juice. Why? What? Yeah, I say it going on. Yuh haffi catch yuh back. Yuh play too much, man. Like, yeah, yuh cyaan play dem way. Yeah, but when yuh gi mi sponge fi eat, but dat a sponge, mi never gi yuh no hurt, yeah. A food, it nuh hurt, yuh, a pepper dat. A just likkle bit a pepper. Di throat deh a bun mi all a di sitten yah. Like yuh really do something like dat to mi? What kinda father yuh be? What kinda son yuh be? What kinda father yuh be, yo? How yuh gi mi sponge? Yuh wicked, yo. Yuh gi mi sponge fi eat? But I never do nothing like dat to yuh. But yuh gi mi sponge fi eat. But dat a likkle sponge though. Well, this a at least it sweet, it deh when man. Else a pepper. Man put pepper inna mi juice. Some pepper inna yuh juice. Some pepper. Good fi yuh, man. Yuh have fun. Yuh man a lock off di water inna di house. What kinda wickedness dat? Hey, mek yuh feel how yuh feel. It just a mek yuh feel how yuh feel. Yuh understand? Feel how yuh feel when pepper tek yuh. Thanks for watching. You can watch more videos down below on the left. But don't forget to hit that subscribe button on the right.